Wana kutia mungu bongo kuliza kudaramata kitona. Aya masaru yata. Dama sakit. Hasi. Umenye ko kutia mu muhungo bungo. Uza kuzana amazi. Akubya gucinya inyuma y'umugongo. Nkubwire uramenya. Oya da, urazi ko naryamye ntebye kubera ibikorwa mpaye. Naciye mbyuka mu macaca ndakubura urugo rwose gushika mu mabyuka cyangwa ngenda ku mugenzi kandi urazi ko ari kure niho ndishika. Urumva rero wakoze ibyo wiyumvamwo. Nkubwire muhaye rimwe kabiri ute ibintu byawe byose ugende. Ubu nyane simba kukubona ngaha. Da, uvuze iki? Ukiremba umwana w'umwibaraba. None wacu wamariye muri urugo. Mbafu nkubwiye hanze bikogoze rusamara kawe. Ungibire rero. Ubu nyane nkubwiye cyose utore. Mbafu. Reka usigaho. Reka umwavye mu bantu mibuwe. Nibiki ngaho? Ha? Umvire sapato, uno musangi ndagito cyawe ntora. Uno musangi cyo cyawe ngene hano. Kandi bitakuraba uraba hasi. Umviriza mibuwe. Siko. Narakubwiye umunsi umwe yuko izuba rizokwakira ukabura n'utwo wisukako. Kandi umenye yuko ibyo uri kurakora ubutungane burahari. Kandi umenye yuko ibi uri kwikorera ukura. Uri kazoza kejo. Urakoze uburebure nk'umusumba rero. Ukaza kuvugira mu rugo rwanjye. Rero nawe uragenda umubere mwavoka. Yahaye. Uragenda umubere mwavoka. Saru, ikindyohera nuko ukura kutse. Dawe yakugize umubyeyi wanjye kubwira amatungo yose yagusigaranye uyamukwaye. Abarundi bavuze bati uwuhawe n'uwo yahaye abagira imana. Nanjye mvuze nti uwutazize inaretse azira inaravyaye. Ntwari umubiri wawe untunge Imana mudatuwaye azomwishurira kubwira. Ubizana kubwira ikintu kimwe cyonyene. Utigishijwe n'abisi uzokwigishwa n'isi. Ariko isi irazunguruka. Uzokwisanga hano nyene.